Región palatina. Esta constituye la pared superior y posterior de la cavidad oral. Está formada por sus 2/3 anteriores y por la bóveda palatina y en su tercio posterior por el velo del paladar. Esta está situada por debajo de las fosas nasales y por delante de la faringe. La región palatina se continúa hacia adelante a los lados con la región gingivo-dentaria superior y con la región tonsilar. Por detrás se termina por el borde libre del paladar, limitando allí con la base de la lengua y el orificio que ha recibido el nombre del istmo de las fauces. Esta región separa las fosas nasales, como ya habíamos dicho, y su transcavidad de la cavidad bucal. Es ósea y su mitad anterior, que es la bóveda palatina, y es resistente en su mitad anterior. Por delante de los incisivos se observa una depresión, que es la fosa incisiva, por la que pasan los nervios nasopalatinos procedentes de la fosa nasal a través de un número variable de conductos y orificios incisivos. En su parte posterior es menos resistente y esencialmente movible y contráctil. El velo del paladar, que además es movible para desempeñar funciones de la deglución, fonación y succión. La lámina mucoperiodística contiene vasos sanguíneos y nervios y posteriormente un gran número de glándulas palatinas del tipo mucoso. Su epitelio se halla queratinizado y es tipo escamoso, estratificado y es muy sensible al tacto. La región está constituida por los siguientes elementos, que son el plano mucoso inferior, mucosa bucal y glándulas salivales menores, las cuales son glándulas labiales, genianas, palatinas y linguales. Su plano esquelético, que está formado por la siguiente manera: capa muscular inferior, capa glandular y capa ósea, y una segunda capa de mucosa. La parte anterior es ósea, constituido por el paladar duro o bóveda palatina. La parte posterior es paladar blando o velo del paladar, en donde encontramos la poneurosis palatina, los músculos del velo del paladar, como son el glosoestafilinos, faloestafilinos, periestafilinos internos, periestafilinos externos y palatoestafilinos. También encontramos ramas vasculares nerviosas que recorren el velo del paladar, como lo son las arterias y venas palatinas, los vasos linfáticos regionales, nervios fundamentales palatinos anteriores y medios posteriores. También encontramos un plano mucoso superior, que es la mucosa nasal. Capa muscular inferior. Esta corresponde a la mucosa de la bóveda palatina. Presenta una coloración blanca o rosada y es notable por su espesor, que es mayor en las partes laterales que en la línea media. Es muy resistente y muy adherida al periosto con el cual está fusionado. Se continúa con las encías a nivel del borde alveolar. Capa glandular. Esta está formada por dos masas de glándulas arracimadas. Estas son las glándulas palatinas, que se encuentran situadas a cada lado de la línea media en el espesor de la mucosa. Estas glándulas pueden ser el punto de partida a formar los tumores mixtos del paladar. El paladar óseo o esqueleto del paladar duro corresponde al techo de la boca y al suelo de la cavidad nasal. Está formado por la apófisis palatina de los maxilares y por delante y por la lámina horizontal de los palatinos por atrás. Habíamos dicho por delante de los incisivos en la cara inferior se observa una depresión ósea denominada fosa incisiva y por la que pasan los nervios y vasos nasopalatinos procedentes de la fosa nasal a través de un número variable de conductos y orificios incisivos. Hacia atrás y afuera del paladar óseo muestra un orificio a cada lado.
El agujero palatino mayor, por el cual pasan el gran nervio palatino y los vasos procedentes de la fosa pterigopalatina. Uno o más conductos y orificios palatinos menores se abren por detrás del mayor y dan paso al nervio y vaso palatino menor. Los huesos palatinos tienen la forma de L y se componen de una lámina perpendicular que se aplica al dorso de la cara interna del maxilar y una lámina horizontal que se dirige hacia adentro para unirse al lado opuesto y formar la porción posterior del paladar duro. Los huesos palatinos tienen una forma cuadrilátera y posee 2 caras y 4 bordes. Su borde anterior es delgado y rugoso, se articula con el borde posterior de la apófisis palatina del maxilar superior. Su borde posterior sirve de inserción a la aponeurosis del velo del paladar y al unirse con el borde del lado opuesto contribuyen a formar la espina nasal posterior, dirigida hacia arriba y hacia atrás, sobre el cual se inserta el músculo palatoestafilino, el músculo de la úvula. El velo del paladar o paladar blando es una formación fibromuscular movible que continúa el borde posterior del paladar duro. Funciona cerrando el istmo faríngeo durante la deglución y fonación. La porción movible del paladar termina hacia atrás por un borde libre que ofrece la úvula y los pilares del velo del paladar. La úvula es una prolongación vertical de forma cónica que desprende de la parte media el borde posterior del velo del paladar, mide aproximadamente de 10 a 15 milímetros. La capa muscular del velo del paladar está conformada por los siguientes músculos: por el músculo de la úvula, por el músculo tensor del paladar, por el músculo elevador del velo del paladar, por el músculo palatofaríngeo y por el músculo palatogloso. El tensor del velo del paladar, su origen es la porción cartilaginosa de la trompa auditiva y la fosa escafoidea del esfenoides. Inserción es en la aponeurosis palatina. Su irrigación es la arteria palatina ascendente de la arteria facial de la arteria carótida externa y su inervación es por el nervio mandibular y el nervio trigémino. El músculo de la úvula tiene origen en la espina nasal posterior y la aponeurosis palatina. Su inserción son las fibras que se insertan en la mucosa de la úvula. Su irrigación y su inervación está dada por el plexo faríngeo, la porción motora del nervio vago y la raíz craneal del nervio accesorio. El músculo elevador del velo del paladar. Su origen es la porción cartilaginosa de la trompa auditiva y la porción petrosa del hueso temporal. Su inserción es en la aponeurosis palatina y las fibras también se insertan en el músculo del lado opuesto. Su irrigación está dada por la arteria palatina ascendente de la arteria facial que proviene de la arteria carótida externa y la inervación por el plexo faríngeo. El músculo palatofaríngeo se origina del borde posterior del paladar duro y la aponeurosis palatina. Su inserción es el borde posterior de la lámina del cartílago tiroides. Su irrigación es la arteria palatina ascendente de la arteria facial y su irrigación el plexo faríngeo del nervio vago. El músculo palatogloso se origina en la aponeurosis palatina. Su inserción es la cara lateral de la lengua. Su irrigación está dada por la arteria palatina ascendente de la rama de la arteria facial y su inervación está dada por el plexo faríngeo. Las arterias que irrigan el paladar, la región palatina, proceden de la arteria esfenopalatina y de la palatina superior o descendente de la rama de la arteria maxilar interna. La arteria faríngea inferior o ascendente también irriga la región. La rama de la arteria facial, la arteria faríngea inferior, la rama carótida externa y de todas las arterias de las que se tiene mayor interés de la arteria palatina superior, descienden sobre el conducto palatino posterior. Llegada a la bóveda palatina se encorva hacia adelante para cubrir la región con una multitud de ramas y ramitos, discurre paralelamente
al borde alveolar y está situada en la capa profunda de la fibromucosa en contacto con el esqueleto. Inervación de la región palatina. Los nervios sensitivos son proporcionados por el ganglio esfenopalatino. El nervio maxilar superior es la segunda rama del trigémino. Este se origina en el ganglio trigeminal y se sitúa en la dura madre de la pared lateral del seno cavernoso. Después se hace infraorbitario y pasa a la órbita por la hendidura orbitaria inferior. Termina en la cara y emerge un ángulo infraorbitario en su trayecto. Por tanto, el nervio maxilar atraviesa la fosa craneal mediante la fosa pterigopalatina, órbita y cara. Las ramas del nervio maxilar son las siguientes: meningia, nervio pterigopalatino, ramas alveolares posteriores superiores y el nervio cigomático, el nervio infraorbitario, la mucosa del paladar blando. Mucosas y periosto del paladar duro, pueden contener fibras del facial, así como del maxilar. Los palatinos menores emergen por los pequeños orificios del palatino e inervan el palatino blando y las amígdalas. Rama faríngea. Los nervios nasopalatinos nasal y palatinos contienen, además de fibras sensitivas, fibras secretoras para las glándulas nasales, palatinas y también fibras vasomotoras. El nervio palatino anterior desciende para alcanzar el conducto palatino posterior, dando en su trayecto un ramo para el cornete inferior. Al salir del conducto emite ramos para la bóveda palatina y el velo del paladar. El nervio palatino medio desciende acompañado a veces del palatino anterior, aunque en otras ocasiones pasa por uno de los conductos palatinos accesorios, de donde sale para distribuirse por la mucosa y el velo del paladar. Y por último, el nervio palatino posterior sigue también surcos descendentes para penetrar el conducto palatino accesorio. Al salir, se divide en una rama anterior sensitiva dentaria a la mucosa de la cara superior del velo del paladar. Y por último, el nervio palatino posterior sigue también surcos descendentes para penetrar el conducto palatino accesorio. Al salir, se divide en una rama anterior sensitiva dentaria a la mucosa de la cara superior del velo del paladar y otra posterior que inerva el periestafilino interno, el palatogloso y el faringoestafilino. La región sublingual es de forma triangular con vértice anterior, ubicado por detrás de los incisivos inferiores. Se ubica debajo de la lengua, formando con ella el compartimento sublingual, formada principalmente por el músculo miloideo y en la parte posterior por el hiogloso, rodeada por la cara medial del cuerpo mandibular y contiene a la glándula sublingual. Línea media presenta un repliegue mucoso, es el frenillo lingual, que se extiende hasta la cara inferior de la lengua. A cada lado de él se encuentra una carúncula sublingual que corresponde a la desembocadura del conducto de la glándula submandibular. Alrededor y un poco más atrás están los numerosos conductores excretores menores de las glándulas sublingual. Esta glándula produce un abultamiento ovoideo a cada lado de las carúnculas sublinguales, llamados pliegues sublingual. El compartimiento sublingual se ubica entre la raíz de la lengua y la mandíbula. Se encuentra limitado por 4 partes: la pared anterolateral, formada por la cara medial del cuerpo de la mandíbula, la parte posteromedial. El nido de esta región contienen las glándulas salivales, sublingual, el conducto submandibular. El tejido celular laxo rodea todo el contenido del compartimiento sublingual. Aquí se pueden desarrollar la mayor parte de los flemones de la marcha rápida e invasora, como la angina de Ludwig, y también está compuesto por vasos y nervios, que es la arteria y vena sublingual, ubicadas en la cara medial de la glándula sublingual y debajo del conducto submandibular. Y el nervio sublingual viene desde la región infratemporal y penetra en esta región a nivel del último molar, donde es muy superficial. Los músculos que conforman esta región es el músculo genuloso, el músculo genuloideo, la glándula sublingual y el conducto de Wharton.
Y bueno, eso es todo por este video. Muchas gracias por verlo. Hasta pronto.